son an seo tá an seo inniu le ban áling ó TG4 agus tá chun cúpla ceisreacha éithí. Tá insin dom an céatá cáil go tú? Cínta, bhfuil seo Seoladh Sceideal TG4 Fómhair agus leithí seo thucramá gúna Spron Thomas I ceannach agus seo gúna de chud Coast. Agus hena se am thola go lása dómh an seo agus siad a smú hadlam go lása. Sin rud a há lomsa fresh an lá sé go hálingar tá lá continue. Agus go honú ní chama nid sin hí doba, sáilm golóir dar an darm corcra ach hena se an airlam agus airim freisin búte féileach gon séisiir agus ber an anna chá freisin a díiste sa díiste. Agus sáilm mar sin gur míle tú hé go go hála freisin. Second bhfuil mála lábhar agus, an bhfuil inród an instabhála lábhar nach neoh tú ábhailtá bheith gan. Okay, well, chéadú ná mála pennies. I heard they're €3. Is fáilm a measca éadí ceann PC audit nú sa seo bheits am godóg so an chála hé obedics ruí mar sin. Och sin ceann golóir bhí bhaga pennies, ceann golóir bhí is siúpaí dar lábha, ceann golóir PC mar sin. Chéan an nach níos meáis go si sa mála. Sáilm má Féici sé sin go deas. Yeah, sin náir agus te cinál agus cinhan me ceán sin Turkish Delight. Agus sáilm cinál stíl smidú ó na 60í agus na 70í. So sáilm cinál bans gan na lupaí agus sin na súla daracha. Sin go deas. Agus an éad féidir sa bhéilga ó ís óg nó? Bhfuil tógiú le gaige me smáile go na mara agus deastal me scoilbeag agus nóscoil chu gaige agus sin rinne me céim gaige sa méle nóscoil. Agus tá me féile cuasaí gaige agus cuasaí eistóireachta agus cuasaí telefíse inis le cuasaí. Agus an úsáid tú inród chun de chachanna bio óg go bhfuir a há mín smidá chábhá. Cínta, an tip is far from my mama ná SPF. Agus tá mácha ó bhí me beidir sé bliana deag chola lá agus nasúlam gine an treú fiocht. Agus can me sin chola lá. Agus a crack an álainn ag mama agus go tip má mí an. Táid go sin Gudíra, so sin é gasa gur ní má go bheas na ceisna seo agus. Seo é passion a háid passion, slán go fún.